Uthi yo, today njengabantu life nam ke ndiphusha, bengasumblame if icondom ebeyuza, wakhetha ungacwangcisi seqandeni, wakhupha. Namhlanje am angel in heaven, selithuba ndaphupha. Eish mama, ndikwenzeni na? Mama, ndikwenzeni na? Oledi, ndicela ubuza, utime ubungamthandi na? Yo, uthi lo mntana, ah, ndiye nozala, le ncwadi ibhalwe ngulo mnumzana, and I hope apho ukhoyo mama uhleli netama analo mnigama, kwaye wena zange wazala. You decide to kill me and namhlanje ndiyakhala. Yeyi, wena ungumama onjani? Singaze sazi ugcina. You aborted me ungathi time isisu yaspika. Did he know that? He knew that zangunike ne-chance, but you did enjoy ngesasikhathi nina nan-have sex. Eish, awuyazi noba ndandiza kutshintshela ubomi or awuyazi uThixo ngam wayeza kuzisela ntoni. Mami, why don't you accept igift usuka kumayithi? Wawungayazi noba ndizawuba yintombi okanye ndilayithi. My mother, next time uzuzidanise kintshaba. My father, nimgcino ozayo angazutshaba. He's my brother, ni-introduce kuye lo nyana. Nam ndingekho kungenxa yenu, nimxelele izigigaba. I wanna let you know, mama, soze xole. Ndandikwenze ntoni ukuze umbulale? Kwaye soze ndizole, mami, nesona sibindi sokwazi uhlisa ngomlenze ogqibu ethi ngathi akhange wenze nto limenemene. Yazi mama, nxoniphofa kuye nomama. Yabona sana, okwenzileyo anakulibala, sizintshaba, kwaye uThixo useza kubamba ubekelwe sona sigwebo sobulala abantwana. I still remember baqale bakufakela iipilisi, wathi istametha andacisha, wabheka eklinika. I was so tiny and young, full of blood. Kwathi wabona igungqule etoilet, then I started to cry. Eish, elo xesha labigazi livuza, yayingathi ndiselwandle ngoba kulo ndandiqubha. I tried to get out, kwabe kunzima ukuphuma. That was the date of death, ndabe ndiyaphupha. Uthi lo mntana, today njengabantu life nam ke ndimphusha, bengasumblame if icondom ebeyuza, wakhetha ungacwangcisi ekuqandeni, wakhupha. Namhlanje am angel in heaven, selithuba ndaphupha. Uthi mama, ndikwenzeni na? Ah mama, ndikwenzeni na? Oledi, ndicela ubuza. Ah, athini lo mama xa ephendula? Ndifuna uba biased. Uthi yena, ndiye nyana or ntombazana, ndabengenothanda ndithi ndihlupheka nasekhaya, ogqiba khulisisana mntanamu. Mama uyathanda kwaye andisayukulibala ngesiphoso zam kuplanet and ndaphela bulalisana. You know this life, it's hard to me ngokhupha wena wamkanodera. I've got lot of enemies, nesikelem sama sasebenzi ha, ndangena-choice nasekhaya ngendagxothwa, even esigela ngendifeyila, bendingazusihamba nge-order ha. Bafenza zimfuni zithi utshomo unegcwaba esinqeni, bathi ndaqhova umntana, bajonga kakubi ekuhlaleni. I hate myself and surely I'm gonna die ngenxa yentshabulo zakho. Since day one I always cry. Mna xolo torho, xolo lolo, asikiske phopho, bingeyonzondo, ananjongo kwaye anabhongo. Ah, ndisalali these days, kwanqaba nobuthongo, 'cause every day undifikele ebusuku ektha njengesibhorho. When these kids see me, zibaleka ingathi zibone inyoka, azivumi naxa ndizithume kasi sendume ngobhoxa like xolele tu, ngcone ndife ndiphila ubukhoboka. Xa ndihamba esitratweni ndiyakhonjwa sendiphila ngonyonyoba. I hate this, I truly hate it, asozitshintsha. Blame self ngongafaki icondom ngengazange ndimithe. Eish, if ulife ebeyi-remote, benzawurewinda and let myself to born, uzophelelwa lityala. Yazi bengayazi into zomhlaba ziyajikela. I was with your father, but now I'm lonely. Xa undifikela nenza isono nam ndakhupha kubutaterexesa. He was busy playing girls ngexesha mna ndifufutheka. Don't blame me. How would you feel ukhona ungasapoti, ubhitye indlala, kungekho order, nqaba imali kula madoda? Just blame him, bandibaleka isisu sikhula slowa, ndade ndanqwenela usixhoma, ndancedakala kuqhomva. Eish, I wish I could know your grave, ubheke ethuneni wena. Think back, I'm not sure nobulele emseleni. Oh, now I remember, uvuza igazi, ulele phantsi, ndakwehlisa ngomlenze, ndakufaka etoilethi ngaphantsi. That has told me manqina isibindi, ndiyakusola. Ndathi ndokubona ndalila, bathi sh, ndiyakungxola and banquma bonke nodoctor watshintsha ebusweni xa ndikufaka etoilethi. I wonder ndiza kuchola kweyiphi green. One two, one two. For the last time, guys, yabo, abantu abaqhela uba lapha Monday, le ngoma yi-anthem yalapha lena, ithi umgowo society, ekusengumgowo le society, yabo. Le ngoma I wrote it, mayibambe kama-selector ancinci le ngoma ne. Kukho le term ifikayo, bathi abantu siyagowisha, yabo. Ndiye ndarealize uba it's not like uba bekusuppose siyagowisha, but we are admitted uba masigowishe ngenxa yesociety esiphila kuyo. Isociety esiphila kuyo iconstructwe uba masigowishe, ngumgowo kwale society, yabo. Okay, ndifake mayiselect, ndifake, ndifake. This is my best song. Ingoma yami endiyithandayo ke le. Kuzo zonke iingoma zam, 'cause le nto endiyithetha apha into yenzeke kasi. Ekusengumgobo le society. One, two, she. Ekusengumgobo le society. One, eish, siyagowisha jo. Ithi siphila kule generation abantu abane-stress. Yonke ndivakala, ndivakali, one, two, ndivakali. Something happened. Wa okay, ndiyavakala, khaqalele my select. Ah, siphila kule generation abantu abane-stress. We act like we fine, but deep down kunzima, chap. And these girls ngapha ecaleni basibiza i-trash kule society. Banjwa nge-child support, ungasipani back. Kuthiwa biza ubhuti onemali, bayanyamalala. There's no loyalty in these streets. And these chicks kulunyiswana ngazo kwe-apile, bahlaza kwe-peas, and I hate these kids. Zikabolo fish kuthe dilemmas, two jokes basiposta kwi-news feeds. I said akularha onke amajita xa kuthiwa ujoli, kanti story you heartbroken and indaba bazitholi that you insecure to commit again. Qina usapholi, 'cause kwezi relationships u-investe lo gqiba singarholi. Elinye inqina lam laliselingqaye nempahla, lididiza necanda, sithi ngudedi thubhinde nqanda, 'cause laa mntana kwakudala ndisithole ubuhamba ecando olalonga umjita ubasa umlilo bamzaleli lahle kusengumgowo le society. We go through a lot, we cold hearted, kodwa sifuna abantu abahogumgowo le society. Sicimba si on point, indaba iyi-one, thina sijeqeziswa yile shot, ngumgowo le society. Le yethu lesifuro jokes aside, ayisuka ngumgowo le society, ngumgowo le society. Nqabe nezo glow, it's even hard to grow. Yonke into ihamba slow, ngumgowo le society. We go through a lot, we cold hearted, kodwa sifuna abantu abahogumgowo le society. Sicimba si on point, indaba iyi-one, thina sirhayiziswa yile shot, ngumgowo le society. Le yethu lesifuro jokes aside, hayi guys, ngumgowo le society, umgowo we society. Nqabe nezo glow, it's even hard to grow. Mamela kwenzekani apha, i-competition yalapha ibambisa igazi imvano kamastandi nomnxusi itsibisa umgubasi and nobhuti abadala ungekabava obhuti abadala besidala bencoma intombi ngobhaka kamncinci elo xesha umntana. Welcome to kasi likambali nosiphokazi lama metajola nendoda indala selinomfazi. Welcome to elakasi likasiya nolwazi lamajita aqhuba i-GTI yesilver bizwa irhasi yiwo yeslay queen and baby mama drama intsumantsumane into yasekasi hayi udlala sen xhatshazwa abafazi kudlwengulwa nabantwana abatata ayomizekelo benza amanyala sisigela nespan. Oh hayi ke, siyagowisha. Family issues, relationship, siyagowisha. Siphefumula i-depression oko siyagowisha, ingathi sithatha i-walk. Whatever we do siyagowisha, kusengumgowo le society. We go through a lot, we cold hearted, kodwa sifuna abantu abawongumgowo le society. Sicinga si-otwe masiyeni, but we really not, thina sijeqeziswa yisho ngumgowo le society. Le yethu lesifuro uzokusasaya isuka ngumgowo le society, umgowo we-society. Nqabe nezo glow, it's even hard to grow. Yonke into ihamba slow. Itshomi yeqina lam yayijola nomnye umntana esayidini ifumana i-support ibamba u-sugar mama qha ngentlahla kwenzeka iklatshi ingazange yambhala. What a coincidence, kanti laa mama ngumzali walaa mntana. Ngumgowo le society. Yho, one, two, ndiyabulela guys, ndiyabulela, ndiyabulela. One, two, one, two, but guys, ngumgomo le society. Ngumgomo le society. Yho. Mamela, mamela. Ah, siphila kule generation abantu abane-stress. We act like we fine, but deep down kunzima, chap. And these girls ngapha ecaleni basibiza i-trash kule society. Banjwa nge-child support ungasipani meka. Thiwa biza ubhuti onemali azongala ashaye inthuso phala. Xa sifika endlini kwenziwa amanyala ngomso kusasa. Xa vuka uye ekliniki nje mahala. Xa kufunyaniswa ubunengculazi bayanyamalala. There's no loyalty in these streets. And these chicks kulunyiswana ngazo kwe-apile bahlaza. Azokwephis and I hate these kids. Scarborough fish uthe dilemmas into jokes was posted kwi-news feeds. I said akularha onke amajita xa kuthiwa ujoli, kanti story you heartbroken and indaba bazitholi that you insecure to commit again. Qina usapholi cause kwezi relationships uinveste logqiba singarholi. Elinye iqina lam laliselqaye nempahla, ndidiza necanda sithi kudeni thubhinde liqanda, cause laa mntana kwakudala ndisithola ubuhamba ecando olalongo umjinto ubasa umlilo bamzalelila nekusekugqoko le society. We go through a lot, we cold hearted, kodwa sifuna abantu abahot kumgqoko le society. Sicimba si-on point, indaba iyi-one, thina sisheqeziswa yile shot kumgqoko le society. Le yethu, let's put all jokes aside, ayisuka kumgqoko le society, kumgqoko le society.